Pryderi fi. Helo pawb, Dafydd ydw i. Dafydd, ti'n mynd i siarad drwy dy het, pra ma? Yndw, a dwi am ddewis cwestiynau o'r het. O'r het, mae gen i cwestiynau amrywiol, gwahanol liwia. Gwahanol liwia yn golygu gwahanol bethau, ond dwi'n cofio be oedd yn y fan hyn. So, ni'n ffeindio allan yn munud. Gwyrdd, glas, a melyn, post-it, bendigedig, a het, mor leidr. Ti eisiau deitha ni rhywfaint amdan problem morladron yma, sgynnu ni, Dafydd? Wel, mae M-SParc a Menter Môn yn bach o for ladron. Da ni'n trio torri cwys yn hynna'n, gweithio fel tîm a datrys problemau. Cerdded y planc. A cerdded y planc. Ac, ond hefyd, gobeithio gyrru bach o newid. Cymryd y risg. Ia. Ond da ni'n lladd pobl fatha mor ladron chwaith. Dy'r gobaith. Ia. Dy'r gobaith. So, ia, os da chi eisiau bod yn forladron, ymunwch a mordaeth M-SParc a Menter Môn. Ia. Mae'n hwyl. Com. So, praw ma, siarad drwy'n het, fel da ni wedi cychwyn wneud yn eitha da fan'na. Lle, da ni'n gychwyn, ti eisiau cychwyn, Dafydd? Ti eisiau gofyn cwestiwn i fi gyntaf, rhan ni fel la? Oce, na i ddewis cwestiwn glas. Gair ydi o, ond na i creu cwestiwn o'r gair. Ysgan ti ffobia? So be, dwi ddim yn fan o cynffon llygod mawr. Llygoden fawr ei hun yn isiw, ond mae'r darn cynffon yn afiach, dydy. A dyn pan ti'n gweld un mwy a sydyn. Ia. Mae hwnna'n eitha penodol. Yndi, dwi wedi gweld dipyn ar y ffarm, a dwi fel, na, dwi ddim yn licio llygod mawr. Nid yr out of the blue, dwi'n siŵr sy'n ni'n hapus fe hynna chwaith, ond pretty much it. Be amdano chdi, Daf? Ffeils Gwynedd, de. Ffeils Gwynedd? Ie, eich am dioddar twrw. Y sŵn. Fatha, Hegar. Os dwi'n clywed rwy'n y ffeil Gwynedd, dwi'n dychmygu nhw'n ffeil yn anodd i. A dwi'n gofio gadael y stafell. Un eithaf resymol ar gyfer siarad drwy dy het. Be di hoff beth am dy waith bob dydd, Dafydd? Hoff beth am waith? Dwi'n meddwl, at ei gilydd, rhyddid dwi'n gael yn Menter Môn. Da ni'n gallu mynd i unrhyw gyfeiriad a gwneud pethau newydd, cwrdd â pobl difyr, a cydweithio efo pobl o bob oed a bob cefndir. So, alla rhyddid sy'n ni'n licio. Sa'n un diwrnod yr un fath? Na, so un diwrnod, alla fydda'n gweithio ar yn ei llanw, wedyn rhyw gynllun ar lygoden ddŵr, wedyn ar menter garwch, digidol, ac mae modd plethu yr meysydd yma gyd. A dyna dwi'n gwneud hefyd, ydy gweld y cysylltiad rhwng dy bobl ifanc di a dy digidol a cychwyn busnes ac yn ei môr ac yn ymlaen. So alla'r rhyddid yna i gysylltu. Ac arbrofi a mentro. Ydych chi'n gweld pan da ni'n siarad drwy het peiret, eich oedd dipyn bach o'r atebion yn ysgrifennu fan'na. Ond beth sydd dda dipyn ma, pobl dod at ei gilydd de. So ti'n gweld, nid yn unig cynlluniau Menter Môn yn gallu plethu. Ond wedyn, ni'n gallu cael rhywun yn peilota rhywbeth yn y ffiws, neu mynd ar lôn, neu cynnal rhyw gwrs, neu rhywbeth neu gilydd, neu mynd ar academi sgiliau, beth bynnag bod, ond wedyn yn gweithio i gwmni sy'n ymwneud efo morlais eich. So ti'n gweld yr holl beth yma'n dod at ei gilydd. A be fyna chdi ar ran? Be dwi'n mwynhau'n gweithio mewn M-SParc? Ie, mae'n siŵr bod o'n amrywiol, dydy. Fel ti'n dweud, dwi'n eisiau copio'r ataf fi, Dafydd, ond mae'n ddifyr. Dwi'n cael fraint ddod i mewn i lle gwirioneddol wych yma bob dydd, a gweithio efo cwmnïau a busnesau a pobl sydd efo uchelgais a pobl sydd eisiau gweld newid. Mae'n ffantastig i weld. Mae'n ffantastig i weld y bobl na'n yn datblygu dros amser. Ar Gymraeg, o ran yn siŵr bod yn wir i chdi a fi, da ni'n gwneud y holl beth o ddifyr yma, mewn meysydd cyffroes, trwy gyfrwng y Gymraeg. Da ni'n lwcus. Weithio, da ni'n gymryd o'n ganetol o ran. Bach yn eog o hynny, ond na. Llawn sylweddoli, mae'n lwcus da ni'n gael hynna yn y milltir y sgwar a cael yn talu wneud o, efo pobl wych. Be sy'n na ddim i licio? Falle, what's not to like, da? Ie, yn union. Beth ydy dy heriau gwaith ydy? Ar hyn o bryd, ffendio pobl, os dwi'n berffaith onest, mae hwnna'n her ag yn gyfla, dydy. Fatha, os na datblygu'r economi a'r gyfeiliad ar economi ydy'r uchelgais. Cyfla mwyaf sgan ni ydy ffendio pobl i llenwi'r swyddi, dim creu y swyddi, ddigon o gyleoedd jobsys allan yna. Dys eisiau gwahodd pobl i fynd amdani. Mae'n swyddi da, amrywiol, gweithio mewn meysydd briliant, difyr, arloesol. Ond nefoedd, mae'n job cael gael ar pobl. Pam hynna, lle? Da ni'n talu digon.
O, ie? Na, da ni yn. Dwi'n mwyn... Be amdano chdi? Be am dy her fwyaf di'n Menter Môn bob dydd? Dwi'n meddwl, ella, sy'n cysyno efo chdi efo cael staff i drio am waith, de, ond hefyd o ran cynllunio dyfodol, dwi'n licio sôn am y gair Brexit, ond yn amlwg mae o dal yn mater o'n ni. So, fewn Ewrop, o'na cynllunio rhedeg am 6 mlynedd am modd cynllunio. Rwan, mae'r cyllidebau yn dymor byr, sy'n golygu mae'n anodd i recrwtio staff, mae'n anodd cynllunio, mae'n anodd rhagweld tu hwn tu 2 flynedd ac yn blaen. Felly mae hwnna'n her cyson, a mae'n anodd i chdi gynllunio i'r hir dymor, efo cyllidebau mor byr dymor, de. Hwna sa'n her sy'n cadw fi ddeffro nos. Ond mae'n rhan beth ffantastig am Menter Môn cynllun fatha morlais fel enghraifft a cynlluniau ynni, os dwi'n posib, dwi'n gwybod bod nhw'n dymor hir, ond os dwi'n posib goroesi'r cyfnod nesaf yma a gweld revenue ag arian ag incwm dod i mewn y gynlluniau fel awel, ti'n gallu bod yn gynaladwy, does? Hwnnw oedd un o'r amcanion morlais i greu incwm i ni gynnal yn gweithgareddau am y maes amgylchedd, iaith, busnes ac ymlaen. Ond dydy'r amserlen yn cweit yna eto, ar ran mi wneud y greu incwm dros yr 4-5 mlynedd nesaf. Ond dim yn amser yn y canol, de. Ond, ia, da ni'n eitha hyderus, ond mae jyst yn bwysau cyson ni. Gwych. Dwi wedi mynd am lliw gwyrdd tro yma, Dafydd. Ia. Syml iawn. Sioe fawr, ta steddfod. I chdi, dwi'n gwybod yr ateb dwi'n. Dwi'n fwy o ogyn steddfod na sioe. M-SParc, steddfod, Len, be fydd... Dyddiau M-SParc fi ar ben, dwi'n meddwl, de. Dwi'n meddwl, i roed i M-SParc, i fod yn honest, dawn i'r hen. Dwi'n siŵr am hynny, pa beth y dweud. Ie, mae'r teulu'n licio steddfod a fyddai'n am 2-3, de. A wedyn, dwi'n hau steddfod, dwi'n mynd gymaint o ffarmwr a hynny, felly dydy'r sioe fawr. Ti'n meddwl o'n hynlla mynd i steddfod efo chdi, achos sa'ch ti'n siarad efo pawb, so ti'n cymryd oriau i fynd rownd y maes. Wel, bys ar plant yn cytuno, de, mae croesi'r maes, de, yn anodd. Goroesi. A dyna'r broblem weithiau, achos ti'n jyst eisiau mynd yn ei fel hau, a ti'n gweld pawb efo gwaith, a dim mae rhyw hanner, dydi. Ie, teg. Ti'n sioe ta? Steddfodwr, ie. Dwi wedi bod yn ambell i sioe pan o'n i'n iau, sy'n argymell yn fawr. M-SParc fyd ond ebyn hyn, ie, steddfod. Ond ti fwy o ffarmwr, hefyd? Ynddo, mae'n fwy waed ffarmwr yna fi a chdi o bosib, ond dal. Eidil yn ni? Steddfod. Na. Steddfod lleol, de? Pwysig cefnogi nhw. So ddim fanno. Ond na, dim meddwl. Ond i bawb gyda ni ambell i gynllun na. Watch the space. Ie. Felly berson ifanc i dargedu. Ie. Mwyn call byna? Of course. Na, da ni yn neud cynllun, efo gaming, chwaraeon. A mae bosib bydd hwnnw yn yr Eisteddfod M-SParc. Gwyliwch y gofod dros y misoedd nesaf. So, os yw wbeth fel yn digwydd, byddai yna edrych ymlaen i weld pawb ar y maes. Cwestiwn nesaf? Da ni wedi gadael y maes gwaith fan. Hoff ffilm? Da ni wedi gadael y maes gwaith gwaith. Ffilm o'r enw Wild at Heart gen Dafydd Lynch. A mae o'n eitha surreal. A dwi'n lycio bydda eitha surreal. A mae Nicolas Cage yna fo. Sydd wastad yn... Ydy'r stori, lle? Mae'n fatha stori rhamant Americanaidd cinematic mwyaf wedi di feddwl amdan. Hollol over the top. Brilliant. Ewch i watcha do. Wild at Heart. Dafydd Lynch. Fo sydd wedi gwneud pethau fatha Twin Peaks a pethau eitha odd. Ti fewn i ffilms, lle? Ynddo, mwynhau. Gwatcha digon o fyn hyn, de. Dwi'n gwybod pam. Be amdano chdi, Dafydd? Hoff ffilm? Hollol wahanol i chdi, de. Heddwyn? Ail, de. O, fatha, ti'n baris, de, ond mae'n siŵr mae Top Gun 2. Ie, go iawn, genuine. Wrth y modd, is i hedfan i America, llynad o, a nes i wylio efo 3 gwaith. So yna, ffordd nôl, de. Mae rai fydd o dda. A wedyn, nes i dwywaith efo dad i cinema. A wedyn, pan mae'r teulu mynd i ffwrdd yn benithos, de, fydda i jyst yn eistedd na bita curry a watcha Top Gun 2. Easy watch, ydy. Ar lŵp, de. Just o dda, ti'n gorau meddwl. O, mae'n lot o ddymder, ddo fo. Oes. Na, a fydda i fast-fordio i'r darn ola, rili, yr hanner awr ola. Action. Ie. So, yn bach yn, so.
So ti'n mewn i action ffilmiau? Na, dwi'n mewn i action films, ond dwi'n mwynhau Top Gun. A gen i ddau t-shirt Top Gun hefyd, a hynna di hoff grysau. Pam ti'n mwynhau Top Gun fwy na unrhyw ffilm action arall? Dwi'n bo. Dwi'n meddwl mae ffilm... Mae ffilm dda. Mae'n ffilm dda. A dwi'n wedi gwylio top ffilms Tom Cruise felly, to? Be am James Bond? Na, dwi'n bod ar mi ade. Dwi'n bod, just... Born Jets, Identity, Born Ultimatum. Na, dad yn RAF, fella. So gen bach o ddiordeb yna, does. A o'n i wrth ymwneud Star Wars yn fengach, to. O, dwi'n bo, just wbath am y ffilm. Dwi roed i watcha Star Wars. Na, ddo. Lle ti di bod? Ie. Mae'n y podcast ar hynny, does? Oes. Mae'n gwahanol, fi. Anyway, cwestiwn nesa. Dwi'n cael lliw melyn. Dwi wedi dallt y system siarad o'r het, mae'n. Os dwi wedi cardyn y felyn, mae'n rhywbeth pwysig. Gwaith. O, dwi'n gwybod hwn. Be di motto y cwmni? Gwerth mewn gwahaniaeth. O'n i'n gwybod o. Ond dwi'n gwybod, illa ni newid o ran, os ti'n gofod y glyru fo, illa dwi'n gweithio. Ond oedd ni'n rhedeg cynllun leader, salwm, cynllun Ewropeaidd, oedd yna rhyw catchphrase efo'r cynllun yma de. The things that make you different make you interesting. Make you marketable, de. A dwi'n bach o llon ceg, dydi, so ni'n just trio gwasgu hwnnw lawr i gair. Gwerth mewn gwahaniaeth. A mae dal yn wir o ran, mewn byd sydd yn gynyddol, dod, beth yw'r gair, di... Homogeneous? Na, dim homogeneous, fatha pob yn flin i fe gilydd ydi. Rhaniedig. Rhaniedig, to. Mae yna werth mewn gwahaniaeth, a mae yna werth mewn dathlu beth sy'n neud ni'n wahanol. A gweld y gwerth yn hwnnw, de. Bod o'n iaith neu'n ddiwylliant, neu'n hanes, neu'n gemdir, neu'n bwyd gwych, ac yn ymlaen. Felly dyna di'r syniad o'r gwerth mewn gwahaniaeth. Dyn ni'n dathlu'r gwahaniaeth, a dyn ni'n dathlu pwydau ni. A dyn ni'n dathlu ffaith bod ni'n wahanol i bobl eraill, de. So dyna di'r syniad efo hwnnw, de. Ac rhyw fath o adlewyrchu'r holl amrywiaeth o'r cynlluniau yna, sgen Menter Môn, ond hefyd y ffordd mae'r gwahanol cynlluniau amrywiol. Ie. Gach chi gastell, does? Oes, mae'n gen i gastell yn Barlliniog. Diolch yn gret y gastell, ond dim pob. Dwi'n meddwl ddim yn gastell, le. Gweld o, de. So, ie, so mae'n wahaniaeth. Eitho gwahanol, de. Os mae bethau fel yna'n plethu fi gilydd. Difyr. A M-SParc? Tanio uchelgais. Ie. Does what it says on the tin, really. Ie. Dyna da ni eisiau gwneud. Tanio uchelgais pobl i fynd amdani. Ie, da chi'n llwyddo? Yndan, hefos. Sicr. Eitha falch o'r gwaith sydd wedi digwydd ers ni agor 6 mlynedd yn ôl bron iawn y byn hyn. A edrych ymlaen am blynyddoedd mwy o danio uchelgais gobeithio. Ac yn fwy na'r adeilad yma, de? Dyna, allan o'r prif bethau sydd wedi digwydd ers y 6 mlynedd wedi bod o ddim yn, lle yna'n geirwen, ie. Son am M-SParc. Yn fwy o fod o'n gwasanaeth sydd yn tanio uchelgais. Ac yn brand ar Stryd Fawr a yn Steddfod a... Ac yn lluniau sydd wedi digwydd allan ar hyd yr hambarth, felly. A wedi tyfu, a dim jyst oedd, lle neis na. Mae le neis, mae'n coffi, dewch chi efo'r coffi gwych yma. Hefyd, mwynhau rhaglenni sy'n digwydd allan yn Pwllheli, Bangor. A dyna gwahaniaeth, achos da ni wedi bod yn gem digon hir, ti'n gweld oedd White Elephants, mae'n bres gyhoeddus i fynd i mewn i fusoddi mewn adeilad. Ond adeilad oedd o, a disgwyl adeilad yn ei hun creu arloesau, dim yn digwydd na di. Pobl, da. Ac illa bod ni wedi bod yn anffodus bod yn adeilad mor iconic. Waw, lle yna geirwen. Sa'n byd yn digwydd yn y building gwag na, bod yna bobl gwych yna. Na, lwcus iawn. Da iawn. Glas. Os ydych chi'n tiwnio mewn rwan, ydych chi'n gwrando ar Siarad Trwy efo Dafydd a Pryderi. Dy noson ora, di. Dy noson ora? Ben yr wythnos? Just noson gora, mae'n dweud. Erioed, eich? Os ti isio. Neu wrthos yma, os ti isio. Wrthos yma. Dros yr wrthos dwi. Dwi wedi cael weekend, wedi cael difyr. Noson gora, mi eisiau nos Wenar. Swn i'n meddwl. Be, erioed? Dos yn byd gwell na nos Wenar, a ti'n callu fatha, cicio'n ôl, macio. Noson ora, as in, mewn wrthnos yn dath. Dim erioed. Ie. Dwi'n newydd fod am bryd y fwyd nos Wenar yma, hwnna'n flasus iawn rawn Portmeirion. Os da ni'n sôn am yr wsos, hwnna... Ti eisiau mynd i fanylder? Ys ti aros noson, do? Do, braf iawn.
Braf iawn. Hydolus, ewch i Bortmeirion. Romantis? Oedd, wastad. Boer romantis. Ie. A chdi, Dafydd? Beth noson ora di? Dyna oedd y cwestiwn? Ie, noson ora. Dwi'n licio nos Wener hefyd, de. Well yn y Sadwrn os ydw. Ond o'r noson ora erioed, dwi'n meddwl ges i fi yn ffrind cael noson yn Las Vegas unwaith. A nes i ennill rhyw 1,000 bunna'n syth ar yr Wenham Bandits. Amazing. A deffro bod wedyn, di gollo i gyd a mwy, de. So, o hwnna'n well na noson dybriodas di? Wel, mae hwnna'n gwestiwn anifyr, dydy. Dwi'n gorau gofyn y cwestiwn y mawr ar y podcast ma. Yndan. Wel, diwrnod gorau sy'n ni'n deud oedd y brodas, to. Ac yn i di blin byn nos, don. Ond, dwi'n Las Vegas yn byth cofiadwy mewn ffyrdd gwahanol. Digon teg. Ie, cwestiwn difyr. Diolch am hwnna. Iawn, nes i wedi ymlaen i'r cardyn nesaf, Dafydd. Yn gwyrdd tro yma. Geni a magu. Mae hon yn ddifyr, a dwi'n gwybod yr hanes yma. Mae'n ddifyr iawn. Go on, Dafydd. Be di'r cwestiwn? Lle ges ti dy enni, dy fagu, dy blentyndod am hynny, dyna rhyw fraslun. Yn dweud, dad yn RAF. Dad yn Gynarfon, mam Ben Groes yn RAF yn ifanc. A wedyn ges i'n enni'n Swydd Lincoln. A wedyn y 6 oed nathon ni fyw yn yr Almaen. A wedyn ni nôl yn Gymru am ryw 10 mis. A wedyn nathon ni Belize am 2 flynedd. Ac yn 2010 ges i Gaerdydd i Glantaf. Difyr. Sa'ch ti byth yn meddwl na, Dafydd Menter Môn, mae'n exotic. Mae gen o'n grysau exotic. Eich bod rhyw bath yma na. Ie. Ond na, mae o'n ddiddorol sut bys beth yna'n gallu dal am adyn eich di da. Ti'n meddwl bod o wedi? Sicr, da, o ran. Profiad o mynd i ysgol yn Belize a ti'n cyrraedd ysgol o'n hogyn bach gwyn, yn amlwg bach, a ti'n mynd i'r ysgol gatholig ma, yn pob yn, plant dio pob arall yna, ac yn lot hun y fi, ac oedd o sioc yna o gyrraedd ysfyllfa yna, lle ti, Sink o swim. Sink o swim, de. A wedyn oedd o'n brofiad anhygol, ond siawns gyn i me hynna wedi, Rhoi hyder eich di, y profiadau. Yndi, lle ti'n mwy bach mwy resilience, de, achos plant pob erall yn mynd i ysgol Breswyl, lle o'n i wedi mynd i'r ysgol gatholig yn Belize. Brif ffrwd, affach di. Ie. Sink o swim go iawn. Ie. Na, ti'n ffeindio ffordd, ti'n ffeindio bach o humor allan yn y sefyllfa. So be oedd o, pel droed amser cinio yn Belize? Na, baseball a basketball, de. Na, sa'ch ti'n mwynhau byd yn basketball. O'n dan byd anyway, o'n dan byd yn basketball, o hogi eraill yn 2 troedfod yn dalach yn ydw. So ti wedi gallu dod a rhywbeth yn ôl fach di o hynny, ti'n gallu gweld bod hynna yn adlewyrchu na chdi? Ie. Wel, sut ti'n meddwl, achos mi o'n un, a fi oedd a lleiafrif na de. Yn mynd i ysgol yn Belize, fi oedd yr unig un gwyn yn y dosbarth. Gwerth yn gwahaniaeth. Ac, lle mae hynny wedi rhoi perspektif yn gwahanol, de. O ran sydd rwy'n di clywed am, wedi gweld sefyllfaoedd yn wlad yma, a wedi profi fo o ochr arall mewn ffordd, de. A wedyn Caerdydd wedyn? Ie, Glantaf o 20 i 19, coleg yn Bangor, coleg yn Aberystwyth. A Menter Môn ers 1907. Mae'n rhyfeddol bod chdi'n swnio fatha gogleddwr. Ie, ond mam o Ben Groes, dad y Gynarfon, nhw oedd yr unig dylanwad ar y iaithu, de. A wedyn, a thrawon yn deud, wrth rhenni, don't speak Welsh to him, you're confusing him, de. A dwi'n chwarae teg yn y 70au, sa hawdd i mam a dad i dweud, na, only just, we'll speak English to him. Ie, rhyfedd. Felly, just confuse o'n ei, ond o'n i'n falch chwan, dwi'n nes i methu wneud y gwaith yma, byw fan hyn. Mae'n gymaint o swyddi sgiliau, dibynnu ar gael yr iaith o'n gallu cael sgiliau 2 iaith, does. Ond eto, mae'n nifer o rieni sy'n medru'r Gymraeg yn siarad Saesneg o fe plant. Ie. Efo dy waith menter iaith, dwi'n fel o'n, menter iaith Môn. Dwi'n fath chi'n gweld. Yndi, o ran ma, yn ddelfrydol Menter Môn, wyt ti hefo'r sgiliau siarad a sgwennu a cyfathredio. Yn hyderus yn yr aith, de. Ac yn aml iawn, efallai bod gen rwy'n yr hyder i siarad, ond dim y hyder y sgwennu yn ddelfrydol, ti angen y pecyn i gyd. A dwi'n meddwl bod gynnon ni fel mudiadau cyfrodeb i greu'r gofodau Cymraeg, achos i'r iaith hynny, mae angen medru byw trwy gyfrwng Gymraeg ym mhob cyd-destun, does. So, mae'n bwysig, da ni darparu gwasanaethau trwy gyfrwng Gymraeg, ond hefyd, bod ni'n creu'r gofodau Cymraeg.
A lle mae'r Gymraeg yn naturiol mewn meisydd digidol, neu ynni, neu dim just dim mewn ysgolion ac yn o blaen, yn unig. Sector gyhoeddus ac ati bod o'r gair naturiol na, sy'n bwysig da. Briliant, difyr, Dafydd. O ran chdi, felly da? Diflas ofnadwy. Dwi'n di symud o fy milltir y sgwar, ys cael yngeni. Llwyn dyrus, sydd just allan i ffordd, sydd ddim yn rhy bell o Bwylleli. Erioed, fes i fyw mewn prifysgol am... Lle brifysgol? Chydig o flynyddoedd, Aberystwyth, a wedyn yn Lerpwl, ond na, dwi heb... Fe, ysdi coleg yn Lerpwl? Nes i wneud 2 flynedd o cwrs olradd yn John Moores. Mewn adfywio trefol o bob dim. Hogyn o'r wlad yn stydio'r fashion beth. Ond ar wahân hynny, hogyn y filltir. A ges ti erioed y demptio i fynd? Na, erioed. Ti'n gwybod be, o'n i eisiau aros, o'n i'n misio mynd i coleg, really. O'n i eisiau mynd i fusnes. A dyna oedd pawb yn dweud, dos i chdi gael profiadau, dos i chdi gael byw yn y gall gyda wneud yn wedyn. Sydd ddigon teg, dwi'n gallu gweld y ddwy ochr y fan hyn. Ond ar y pryd yna, o'n i'n... A isio dod adra i'r adnol mae fyw ydych chi? Oedd o'n benderfyniad, achos ar hyn o bryd o'n i'n rhedeg, y ddau, o'n i'n rhedeg cynlluniau gwahanol i annog pobl ifanc i aros neu ddychwelyd. A dwi'n cofio fi'n ifanc, nes i ddweud efo ni fo swydd yn y gogledd, Habadamwain lle oedd y swydd, Doedd o'n benderfyniad pwrpasol ar rannu, ac o'n i'n byradu mynd i Gaerdydd ar ôl 2 flynedd, ond dyma beth dwi'n bellach yn... Just naturiol, iawn i fi, dwi'n meddwl gysig feddwl am mynd i fyw rhywle arall, dwi'n fod, ti'n eich ddol? Dwi'n braf, ond bechod, just braint ydi o, just lwcus bod rwy'n wedi cael y cyfle yna, a wedi gallu cael swydd a gyrfa yn y llall garall. Pob mor lwcus, ond da ni'n lwcus i gallu rhoi y cyfle yna i bobl eraill. Neu'n dyletswydd neu lwcus, un y ffordd y llall. Siarad drwy dy het. Efo Dafydd y Pryderi. Hoff lyfr. Stryglo, dwi'n darllen llawer se. Bach yn blentyn. Un os o leiad, mae'n siwr. Llyfr olau fi darllen. Lefel A. Darllen dim. E-mails, da. Dim ond lyfr na di. Wel, mae'n ambell i e-mail sy'n bloody hir, de. Dyna chdi gwestiwn. Pet hates. Dwi'n licio'r e-mails hir, di. Na. A wedyn ti'n siarad ffeindio'r pwynt yr e-mail. Hwna, di. A wedyn ti'n cyrraedd hanner ffordd a ti'n give up. A wedyn just gadael o dod yn ôl o. Ne, anghofio amdano fo'n llwyr. Mae'n digwydd weithio. Pethau fel agor fi'n fynd yn nos. Nes i ateb yr e-mail. Rhywbeth efnos wedyn. Agor e-bost yn os wenar a anghofio amdano fo. Paid. Gobeithio bod chi'n mwynhau y podcast arbennig yma. Llyfr, na, dwi'n eitha shit. Dwi'n darllen llyfrau busnes a pethau fel la. Fatha Crossing the Chasm, neu rhywbeth dwi'n darllen ar hyn o bryd am startups. Ond bethau het gwaith, mae'n siŵr gen i, mae'n eitha diflas. Mae gennau lyfrgell bach i fyny yn M-SParc a shout-out i pwy bynnag sydd wedi adio llyfrau at y casgliad, llyfrau exotics, o'n i'n dweud. Mr Grey. Mae'n rhywun yma, wise guide, bod adio lyfrau fo at yn casgliad i. Ond na, llyfrau busnes, Dafydd, yn rili diflas, be amdano chdi, mae'n siŵr bod chdi'n darllen llyfrau mawr. Dwi'n licio straeon am greadigrwydd a syniadau. Oedd na, y llyfr nath gychwyn ar y daith mor ladro ma de, Be More Pirates. Mae o'n dod yma. O'n di? Mae yna ddigwyddiad o. Sam Cynliff, Deud mwy amdan Sam Cynliff oedd pobl. Just oedd o di, achos athon ni MIT do, a mi oedd Steve Johnston, Steve Jobs. Johnson. Motto fo, Be More Pirates, de. Oedd yn fwy na hynny, doedd. Os ti eisiau mynd o'r llynges, dim am y lle i chdi. A wedyn... bobl sydd yn bach mwy o... Mi oedd Sam Cynliff ma'n neu beth i'n efo. Oedd yn rhedeg o lysen, doedd, yn Llundain, a dyma mae'n sgwennu, llwyddiant mawr, dyma mae'n sgwennu llyfr am Be More Pirates, de. A llyfrau fel yna sydd yn herio, mae'r broses creadigol yn anhygol. Yn aml iawn, mae'r syniadau'n gora'n deillio o gamgymeriadau neu rhyw chance encounters digwydd gweld pobl. Wedyn, ti fath o fi, dwi'n meddwl,
ti weithiau jyst yn mwydro fo gwahanol bobl am beth ti'n neud. Siarad rhwng het. A wedyn weithiau wneud rhywbeth cydiad de. Fysa ti beth di disgwyl cydiad, neu rhywbeth yn arwain at rhywbeth arall. Ac dwi'n meddwl, da ni yn anffodus, a dwi'n meddwl fai ar neb, yng Nghymru, mae'r sector gyhoeddus yn dominant ydi. Mae'n process driven. Ac dio ddim weithiau'n caniatáu yr serendipity ti'n gael. Ysgwyd pethau chydig bach. Ie, so mewn dinas yn naturiol, mae gyd i lot o serendipity gei, pobl mynd i pub, i coffee shops, water cooler. Da ni yn mewn adoledig hefyd, dyw hwnnw ddim at ei gilydd yn helpu y broses creadigol, achos da lot o chance encounters yn goes. Mae chi drefnu pethau, mae chi cael noson rhywyd weithio, a mae hynny'n gallu bod yn pethau stiff. Mae Sam Conniff yn awdur arbennig, mae oedd gwneud gwaith byd busnes, Be More Pirate, motto da i siarad wrth y het, a mae yna webinar yn dod yn fuan yn mis Mawrth. Gnewch yn siŵr, os ydych chi'n gwrando ar y pod yma, gnewch yn siŵr bod chi'n cofrestru hwnnw, rhannwch o efo'ch cyfoedion a'ch ffrindiau, pobl ydych chi'n gweithio fan nhw, mae'r boi yma yn ddifyr, a lle gwch chi bob math o syniadau newydd ar ôl gwrando nhw'n deud i hanes. Iawn, ddewis, cwestiwn nesaf, Dafydd, dwi'n fynd am cwestiwn gwyrdd. Be fysa chdi yn ddewis fel pryd olaf o fwyd? So ti ar deud ar death row yn o fo? Be fysa chdi'n ofyn amdan? Dwi'n siŵr iawn. Cwestiwn da. Dwi'n meddwl hyn o blaen, dibynnu sy'n teimlo, dydi. Mae cynnydd syl weithiau neis, dydi, a mae curry neis. Ar nos Wener, mae pizza neis yn y had, dydi. Ti a fi hefo popau pizzas unis yna'n. Gwych. Gyrw'n gwell. Ond problem ydy fo hwnnw, pen ti'n trio neud pizza i 10 o bobl ar unwaith. Ti'n stressed. Erbyn i chdi cael dy pizza ti di picio pizza pob arall, a dwi'n rili fanhau o, de. Gwaith calad. So, mae'n hwyl an hefyd, ti'n trilio 2 ddiwrnod yn neud y toes, a falle. Cymryd lot o waith. Wyt ti'n cymryd 2 ddiwrnod yn neud y toes? Ynddo, leia 2 ddiwrnod. I gael ei godyn iawn. Mae eisiau brofi fo, amser, yn llall gareth. Mae'n dda, ddo. Dwi'n mwynhau y broses o meithrin y toes, a mae blas cry yn o, de. A wedyn... Sychad mawr, rheolwr. Ond bledi hel, dwi wrth am 2 ddiwrnod efo'n hoes, de. A dwi'n llosgu'r pizza. Byd gwaith. Temper fain. Achos hefo'r unis, mae'n llosgu, mae'n 30 eiliad, ydy. A ti'n gael o llygad barcud yn nhw. Oes. A wedyn, dwi'n meddwl, pam iffer, dwi wedi bod wrthi am 2 ddiwrnod efo'r toes ma, di llosgu'r pizza, i'n one job bach yn diwedd. So, sa'ch chi ddim yn cymryd pizza homemade ar death row? O, fyswn. Dwi'n meddwl, at ei gilydd, mae pizza cartra di wneud yn dda. Cystal unrhyw beth, de. Dwi'n cytuno fo chdi. Mae pizza, a ti'n cael gynwysion iawn, mel, dwi wedi cael yn ddiweddar, mel o chili ar pizza. A drizzle ar y pizza wedyn. Just newid y popeth eto, de. A beth ydy'r hoff topping pizza di? Mae hwnna yn ei orffan off. A mae'n siŵr, dys pethau syml, de. Basil o tomato, really syml. Ham, ond dys cael yr pethau bach neis efo fo. Gormod y chili dyn nhw, de. Ti yn cael ei gormod. Yn dod yn lladd y blas, de. Ac anchovies, mae plant yn cwyno wedyn, wedi rhoi anchovies ar pizzas gyd. Popeth mewn tric o pizzas cartra, pyd o'r gormod, de. Less is more. Neu mae'n coginio ar y top, a ddim yn coginio yn y gwylod. Soggy bottom. Sy'n ei gwaith. A digon o flawd semolina. So, dwi'n iawn i ddeud bod chdi'n mynd i gymryd pizza homemade ar death row. Oce. Bet, cymryd yn ordor i ti fan? Ti'n gwybod rhywbeth dwi ddim? Dyna sa'ch ti'n fynd am, Ie. A chditha? Dwi'n mynd siŵr. Mae'n a good shout, dydy. Ond eich am byd fel cig oen, cynnydd y syl, cig oen Cymreig, chwaith da. Cefnogi cig Cymru. Ond dydw am bod ti yn yr 2 awr nesaf, de. Mae am fynd yn dwyll yna chdi. Dwi'n gwybod sy'n gallu bita dim byd, de. Perig os ni bach yn anxious. Ti eisiau beth mwy hawdd, fatha Angel Delight, no dda? Dwi'n gwybod sy'n gallu bita dim byd, de. Ond eich sy'n ni'n eitha relax ebyn yna, de. Sy'n ti byd y boeni amdana. Sy'n eisiau poeni am dy bwysa, nag oes? Eisiau boeni amdan gwaith papur, e-mails. Gred, sa? 2 awr na. Ti di newid yn meddwl i. Pizza felly.
Be di Menter Môn? Corff arloesol sydd yn mentro, cefnogi bobl, a helpu cefnogi'r economi, amgylchedd, diwylliant, Cymreig, a dathlu popeth sy'n ein wahanol fel Cymru, a troi hynny i un mantais, ac i greu swyddi na'r pethau da na da ni gyd yn chwilio amdan yn bywydau i gefnogi cymunedau Cymreig yn y pen draw. Faint dwi'n gael? Allan o 10. 7, wedyn, mae'n drwg. Yr her ydy de, mae rhywun yn gofyn o beth i Menter Môn a dwi'n dechrau rhestru bob dim dyn ni'n neud. Ond dyn hynna ddim rili really bewt. Ti angen egluro pam wyt ti'n bedoli beth i'r nod yn hyn de, achos hytrach na rhestru. So, mae gyrff allan at i wneud yn ei adnewyddol, neu cymorth busnes, neu iaith Gymraeg. O beth sy'n unigryw amdano ni ydy'r ffaith bod ni yn trio ychwanegu gwerth adnoddau a'r rhinweddau ardal bydd cymunedau, a dwi'n meddwl bod cyfleu hynny yn bwysicach na'r rhestru bob dim dyn ni'n neud. Ond wedyn ti'n gallu plethu mae'r mrywiaeth na efo gilydd. Dyna sy'n neud o'n... Ie, ond o plethiant. Ac yn aml iawn... Topping y pizza, da fi. Ie, mae o'n pizza. Menter Môn yn pizza gwledig. Ie. Bach o mel chili ar y top. Ella mae hwnna'n yn gyfla newid y strapline, da. Menter Môn. Pizza gwledig. Geidi hwnna gyda fi. Ie, mae hwnna'n... Mae dda dweud sy'n bach o hwyl yn sbarduno strapline newydd. Sy'n wedi talu miloedd am hwnnw. Sy'n wedi allan i gaffael, da. Podcast Siarad Trwy the Het. Siarad the Het. Ond mae'n lawar o wirionedd. Does gan y gwirion, ceir y gwir, da. Bob gair. Ar y nodyn yna, nawn ni ddiolch i pawb am rando. Ie. A arno ni'n siarad Trwy the Het.